Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Тухтӑрсен шучӗ чакмӗ. Министрсен кабинечӗ хулари икӗ больницӑна пӗрлештерме йышӑнчӗ. Мана пурнӑҫ парнеле республикӑри тухтӑрсем хӗрарӑм чӗри айӗнче тӗвӗленнӗ тӗпренчӗке упраса хӑварма чӗнеҫҫӗ. Тарӑхсан кӑшкӑрать, килӗшес тесен хӳрине сарать. Шупашкар районӗнчи Яранкасси ялӗнче турткӑшсем ӗрчетеҫҫӗ. Йӗпреҫсем чан ҫапаҫҫӗ, хваттерсене кӗрекен шыв пахалӑхӗ пӑшӑрхантарать вӗсене. Кӗпе-йӗм ҫума та шикленеҫҫӗ унпа. Мӗншӗн? Хуравне пирӗн корреспондент Мальвина Петрова шырарӗ. Нумай хваттерлӗ ҫуртра пурӑнсан та, коммуналлӑ хуҫалӑхри ҫӑмӑллӑхсемшӗн укҫа вӑхӑтра тӳлесен те таса шыв курмаҫҫӗ йӗпреҫсем. Тӗрӗссипе кранран юхаканскерӗн тӑрна куҫӗ пек таса пулмалла та. Хальлӗхе хулари ҫынсен ялти пек шыва пусӑран йӑтма тивет. Кунти шыв тасарах вара та? Пӑха-ха эсӗ, пӑха-пӑха. Трехлитровый банка ҫине ларап та, осадок та ҫуккӑ. Юрать-ха юнашар пурӑнакан кинеми хӑйӗн ҫурчӗ умӗнчи пуссинчен ӑсма ирӗк парать. Унсӑрӑн лавккана ҫӳресе кӗсйине ҫӳхетме тивӗ ҫынсен. Кунне иккӗ-виҫҫӗ хутласан пенси укҫи те ҫитес ҫук. Сап-сарӑ шыв юхать пирӗн. Шыва каятпӑр витресемпе ҫакӑн пек пусса кайса ӑсса килетпӗр. Ҫавӑн пек япаласене те ҫума хӑратпӑр, шур япаласене. Камӑн мунча пур, ҫавӑнта кайса ҫӑватпӑр. Ҫавӑн пек шыв ӑшӑтса таса шывпа ҫӑватпӑр. Иккӗмӗш уйӑх хушӑнуран ҫавӑн пек. Майра шуррахчӗ. Июньтен пуҫланчӗ ҫав япала. Мӗнле причинӑпа пӗлместпӗр. Сӑлтавне шыраса Буинскри водоканала ҫул тытрӑмӑр. Вӑрман хутлӑхӗнчи Кире юханшывран уҫлать вӑл халӑха ӗҫтермелли пархатара. Пӗвеленӗ юханшыва татса каясран шлюзсене уҫса яма тивнӗ. 2 метр ҫурӑ тарӑнӑш Кирене водолазсем чӑмса тӗрӗсленӗ. Кӑҫалхи шалкӑм ҫумӑрсем ӑна ытлашшипех тултарнӑ та, вараланӑ та. Чӑнах та шыв хура. Пулӑ кӗмест. Ытти чух мӗнле пулӑсем кӗнӗ? Окунь, щука. Шыври курӑка ҫисе тасатакан толстолобикпа шурӑ амур пулла виҫӗ-тӑватӑ ҫул каялла янӑ. Вӑрмантан юхса анакан шыва вӗсем пӗрех тасатса ҫитерес ҫук. Имҫам ытларах ямалла теҫҫӗ специалистсем. Анчах вӗсен калӑпӑшне ӳстерме памаҫҫӗ юрӑхсӑра тухса пыракан тӑхӑр ҫулхи хатӗрсем. Паянхи куна шыв питӗ хура пулнӑ май ҫак дозаторсем хӑйсен хӑвачӗпе ӗҫлеймеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн шухӑшсемпе ҫак дозаторсене улӑштарас пулать. Сахалтан та ҫак ӗҫ валли сакӑр дозатор кирлӗ. Пӗр дозаторӗ 35 пин тӑрать. Укҫа ҫукки ал-урана ҫыхлантарать. Ҫавна пулах ӗҫлекенсем те ҫителӗксӗр кунта. Темиҫе уйӑх шалу курман тӑватӑ ӗҫченӗн черетленсе оператор, лаборант, слесарь, программист тата ытти ӑста ӗҫне харӑс тумалла. Федераци программипе килӗшӳллӗн 2008-мӗш ҫулта хута янӑ станцин хӑвачӗ питӗ пысӑк. 3200 куб шыв тасатма пултарать вӑл талӑкне. Анчах та халӑх ултҫӗрӗшне кӑна усӑ курать. Ҫавӑнпа та шыв тасатса уҫлама пултаракан хатӗрсенчен тӑваттӑшӗнчен виҫҫӗшӗ ахалех тӑрать, пӗри кӑна ӗҫлет. Патшалӑх укҫипе йӗркелесе янӑ пысӑк хуҫалӑха муниципалитетӑн тытса тӑма вӑй ҫитмест курӑнать. Ҫулталӑкне ултӑ миллионлӑх тӑкак кӳрекен предприятие урӑх алла пама та хатӗр вӗсем. Вӑрнарти шывпа тивӗҫтерекен предприятипе ҫыхӑнтарса вӗсенчен пӗрне хушма станципех хӑварасшӑн. Хальлӗхе вара ӑна тытса тӑма тӗрлӗ мел шыраҫҫӗ. Ҫак предприятине банкрота ярас мар тесе эпир тата мусорпа ӗнтӗ ӗҫлеттеретпӗр ҫак предприятине. Вӗсем пирӗн поселокран, ял тӑрӑхӗсенчен мусора свалкӑна турттарса укҫа-тенкӗ ӗҫлесе илсе паянхи куна пӑртак тытӑнса тӑраҫҫӗ. Ячӗшӗн тытӑнса тӑракан предприяти ҫынсене йӑлӑхтарнӑ. Иртнӗ уйӑхра тӳсӗмлӗхне ҫухатнӑ халӑх ҫӑхавӗпе йӗрке хуралҫисем Роспотребнадзор ӗҫченӗсемпе пӗрле журналистсем умӗнчех тӗрӗслев ирттерчӗҫ. Шыв пахалӑхне тӗрӗслеме пробӑсем илтӗмӗр. Ҫак пробӑсене экспертиза ирттерсен эпир вӑл шыв япӑх пулсассӑн Раҫҫей Федерацийӗн административный кодексӗн 6.5 статйипе явап тыттарма пултаратпӑр. Ҫак статьяпа организаци пуҫлӑхне 2000-рен пуҫласа 3000 тенкӗ таран штраф пама пултараҫҫӗ. Организацине 20 пин тенкӗрен пуҫласа 30 пин тенкӗ таран штраф пама пултараҫҫӗ. Е судпа 90 куна ӗҫлеме чарса лартма пултараҫҫӗ. Вырӑнти лару-тӑрушӑн район администрацийӗ яваплӑ. Анчах ҫак таранччен тӑсса пурӑннӑ ыйтӑва патшалӑх ырана хӑварасшӑн мар. Халӑха таса шывпа хӑвӑртрах тивӗҫтерме хӑйтытӑмлӑхри хуҫалӑха республика аллине куҫарма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев. Паян Мускавра Раҫҫей Федерацийӗн вӗренӳ тата наука министерствин координаци канашӗн ларӑвӗ иртнӗ. Унта малашлӑхлӑ профессисемпе кадрсем хатӗрлессине сӳтсе явнӑ. Ларӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата вӗрентӳ министрӗ Юрий Исаев хутшӑннӑ. Унта мӗн пирки калаҫнине пӗлес тӗллевпе Юрий Николаевичпа телефонпа ҫыхӑнтӑмӑр. Кунта ӗнтӗ эпир хамӑрӑн республикӑра аталанса пыракан регионсен хушшинчи компетенци центрӗ пирки калаҫрӑмӑр. Пӗтӗмӗшле ҫичӗ территори тухса калаҫрӗҫ отчетпа тес. Вӗсем хушшинче эпир те Чӑваш Республики. Эпир ҫак проекта ытти регионсемпе тупӑшса выляса илтӗмӗр. Халь ӗнтӗ эпир ҫак автоматизаци, радиотехника тата электроника специализацийӗпе эпир хамӑрӑн ҫак центра аталантаратпӑр. Вӑл пирӗн Шупашкар хулинче вырнаҫнӑ. Пирӗн республикӑн ӗҫне лайӑх тесе палӑртрӗҫ. Ҫак хамӑр йӗркелесе пыракан ӗҫӗн результачӗсене кура ыттисене те пирӗн опыта пӑхса ҫакӑн пек эффективлӑ ӗҫлеме хистерӗҫ. Шупашкарта Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗн ҫӗнӗ ҫуртне ҫӗклеме тытӑннӑ. Вӑл трактор тӑвакансен культура керменӗ хыҫӗнчи катара пулӗ. Кадет шкулӗнче ҫитес вӗренӳ ҫулӗнчен 5-мӗш класран пуҫласа Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи мӗнпур регионтан 400 ача вӗренӗ. Ҫавӑнпа та ҫурта ҫулталӑкра туса пӗтермелле. Ҫӗртме уйӑхӗн вӗҫӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускавра кадет шкулне хута ярасси пирки тӑватӑ енлӗ килӗшӳ тунӑччӗ. Документа ҫӗршыври хӳтӗлев министрӗ Сергей Шойгу, Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич, Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ тата Ренова компанисен ушкӑнӗн ертӳҫи Виктор Вексельберг алӑ пуснӑччӗ. Проект хакӗ 630 миллион тенкӗпе танлашать. Укҫан ҫуррине республика бюджетӗнчен уйӑрнӑ. Строительство ӗҫӗсене Старко фирма пурнӑҫлать. Малтан ӗнтӗ ҫак вырӑна чӑнах та япӑхтарса янӑ пулнӑ. Тӗрӗс мар пӑхман ку вырӑна халь ӗнтӗ мусорсене убирать туса кивӗ сооруженисене илсе берсен те ҫӗнӗрен уже ҫӗнӗ корпус пулать ӗнтӗ и лайӑх уже йӗркеллӗ благоустройство пулать. Кунта вӗрентӳ корпусӗ ҫеҫ мар, спорт керменӗ, апатлану уйрӑмӗ тата 150 ача пурӑнмалли общежити те хӑпартмалла. 2019 ҫулта вара пӑр керменӗ те пулать. Специалистсем шантарнӑ тӑрӑх, ку объект вӑрман ҫывӑхӗнче пулсан та ҫутҫанталӑка сиен кӳмест. Йывӑҫсем пур, вӗсем пӗр 10 ҫул каялла ӳссе ларнисем. Но вӗсем нимӗнле ҫутҫанталӑкшӑн ӗнтӗ, ҫутҫанталӑкшӑн мар-ха, халӑх хуҫалӑхӗшӗн нимӗнле ҫавӑн пек хаклӑ япала мар. Вӗсем хушшинчен унта ӑвӑс, мӑйӑр йывӑҫҫи, унтан американский клен та пур ӳссе ларнӑ. Вӗсене, ман шутпа, наоборот, тасатмалла вӗсенчен. Кунта питӗ лайӑх кайран парк пулмалла ҫак объект умӗнче. Ку лаптӑкри вӑрман 20 гектар йышӑнать. Анчах хальлӗхе ӑна меллӗ те хӑтлӑ тееймӗн. Субботниксене хутшӑннӑччӗ. Ҫав хут субботниксенче хутшӑнса курнӑ мӗнле вырӑн кунта пулнине. Мӗншӗн тесен таса мар. Яланах кунта ӗҫкӗ-ҫикӗре ларакан мӗнле калама компанисем яланах ларатчӗҫ. Ҫавӑнпа ман шутпа ачасемпе, ҫемьепе кунта уҫӑлса ҫӳреме питӗ кӑмӑл пулман. Ҫитес ҫул ӑна Хӑтлӑ хула таврашӗ федераци программине кӗртме палӑртнӑ. Кадет шкулӗн корпусне ҫӗкленӗ хыҫҫӑн ҫӗнӗ хунавсем лартӗҫ. Тавралӑха тирпей кӗртсе халӑха валли уҫӑлса ҫӳремелли парк хута ярӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Татьяна Молокова, Игорь Зверев. Паян Чӑваш Ен Правительстви республика шӑпишӗн пӗлтерӗшлӗ саккун проекчӗсене пӑхса тухрӗ. Ҫитес вӑхӑтра вӗсене Патшалӑх Канашӗ йышӑнмалла. Малалла тӗплӗнрех. Тӗп хулари пӗрремӗш хула больницине ҫиччӗмӗшпе пӗрлештерӗҫ. Ҫакӑ тухтӑрсен шутне чакармӗ. Пачах тепӗр майлӑ, Шупашкарти кӑнтӑр районӗнче пурӑнакансемшӗн медицина пулӑшӑвӗ пахарах та меллӗрех пулӗ. Ҫиччӗмӗш больницӑра тухтӑрсем ҫитмен. Малашне вӗсем пӗрремӗш больницӑри пӳлӗмсене ҫӳреме, унти оборудованипе усӑ курма пултарӗҫ. Сиплев учрежденийӗсене пӗрлештерессине ҫӗртме уйӑхӗнче халӑх итлевӗнче те сӳтсе явнӑ. Тӗп хулари кӑнтӑр районӗнче пурӑнакансем сӗнӗве ырланӑ. Ларура ытти ыйту тавра та калаҫрӗҫ. Республикӑра васкавлӑ пулӑшу. пулӑшу службисене чӗнмелли тытӑма улшӑну кӗртесшӗн. Чрезвычайлӑ лару-тӑру сиксе тухсан 112 номерпе шӑнкӑравламалла пулӗ. Пӗр номер полиципе те, пушар е медицина службипе те ҫыхӑнтарӗ. Халӗ ку проектпа ҫӗршыври виҫӗ регионта ӗҫлеҫҫӗ. Ӑна Чӑваш Ен те пурнӑҫа кӗртме хатӗрленет. Васкавлӑ пулӑшу службисене чӗнмелли тытӑма ҫитес ҫул ӗҫе кӗртме палӑртаҫҫӗ. Вӗрентӳ тытӑмӗнче те улшӑну. Малашне сахал тупӑшлӑ ҫемьесенчи ачасене шкулсенче тӳлевсӗр апатлантарӗҫ. Республика кӑларӑмпа Анастасия Лангина, Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Расиль Мухаметов. Ҫак эрнере ҫӗршывра «Мана пурнӑҫ парнеле» акци пырать. Ун тӗллевӗ ҫие юлнӑ хӗрарӑмсене хырӑм пӑрахни сывлӑхшӑн та, чуншӑн та хӑрушӑ пулнине асӑрхаттарасси, ача ҫемье тӗревӗ пулнине аса илтересси. Мероприятисем пирӗн республикӑра та иртеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗрне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хутшӑнчӗ. Ҫак эрнере больницӑна хырӑм пӑрахма килнӗ хӗрарӑмсене пӗр эрне вӑхӑт параҫҫӗ, шухӑшлама сӗнеҫҫӗ. Тухтӑрсем, психологсем, акушер-гинекологсем вара ҫав вӑхӑтра хӗрӗн шухӑш-кӑмӑлне улӑштарма тӑрӑшаҫҫӗ. Кӗтмен ҫӗртен хырӑм юлсан хӗрарӑм ҫирӗп йышӑну тунӑ пулсан та тухтӑрсем парӑнмаҫҫӗ. Кӑкӑр айӗнчи ачан чӗри таппине итлеттереҫҫӗ. Аллисемпе урисем хальлӗхе пӗчӗк пулин те ӳссен пулӑшакан пуласса ӑнлантараҫҫӗ. Хырӑм пӑрахни хӗрарӑм организмӗшӗн те сиенлӗ пулнине асӑрхаттараҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫул ҫак акцине халалласа эпир уҫӑ калаҫусем, тӗрлӗ конкурссем, викторинӑсем, специалистсене вӗрентсе пырса нумай тӗрлӗ мероприяти ирттерес тесе планласа хуртӑмӑр. Нумайӑшӗ уже иртрӗҫ ӗнтӗ. Эпир ку эрнере районсене те кайса килтӗмӗр специалистсемпе калаҫса тӗрлӗ тӗлпулусене пуҫтарса нумай ыйтусене хуравлама тӑрӑшатпӑр. Паян вара тухтӑрсем Мегамол суту-илӳ центрӗнче килекенсемпе калаҫусем йӗркелерӗҫ. Ачана мӗнле пӑхмаллине тата апатлантармаллине каласа пачӗҫ. Тухтӑрпа калаҫса сӗнӳ илме те, чуна хумхантаракан ыйтӑва уҫӑмлатма та май пулчӗ. Анастасия Николаева халех анне пулма палӑртман пулин те пӗлӳ чӑрмантармасть тет. Ҫак мероприятине эпӗ паянхи кун пулнине интернетра вуласа пӗлтӗм. Кунта тӗрлӗ специалистсемпе калаҫса тӗрлӗ канаш тата пӗлӳ илсе пӗлтӗм. Ачана мӗнле пӑхмаллине, мӗнле тумлантармаллине тата кашни уйӑхра вӑл мӗнле аталанса пынине тата хӗрарӑм хырӑм пӑрахсан тӗрлӗ патологи чирӗсем мӗнле вӑйлӑрах аталанса пынине нумай хӗрарӑмӑн хырӑм пӑрахсан ача пулманни пирки пӗлтӗм. Юлашки ҫулсенче ачасен шучӗ ӳссе пырать. Иртнӗ ҫул ҫеҫ Шупашкарта 8000 яхӑн пепке кун ҫути курнӑ. Тухтӑрсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакнашкал акцисен тӳпи те пур кунта. Больницӑна хырӑм пӑрахма килекен вунӑ хӗрарӑмран виҫҫӗ-тӑваттӑшӗ психологпа тата тухтӑрпа калаҫнӑ хыҫҫӑн ҫуратма килӗшет. Фронта кӗрсе ӳкнӗ хӗрарӑмсене эпир яланах пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Вӗсене тӗрлӗ сӗнӳсем паратпӑр, тӗрлӗ калаҫусем ирттеретпӗр. Вӗсене ача мӗнле вӑл паха пирки ӑнлантаратпӑр. Ачаран хакли хӗрарӑм пурнӑҫӗнче ним те ҫукки пирки ӑнлантаратпӑр. Хӑш-пӗр чухне пулӑшать пире пирӗн психологсем пур. Ытти специалистсем патне те генетиксем. Ҫавӑнпа та пирӗн тип тӗллев хӗрарӑма яланах тӗрӗс ҫул тупма пулӑшасси ҫинче. Акцие ҫемье, юрату тата шанчӑклӑх кунне халалланӑ. Ҫемье вара ачасӑр тулли мар. Пӗчӗкскерсем савӑк куллипе куна илемлӗрех тата хаваслӑрах тӑваҫҫӗ. Ӳссен вара ашшӗ-амӑшӗн тӗрекӗ пулса тӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Олег Якимов. Турткӑшсем, цесаркӑсем, хир чӑххисем мӗнле кӑна кайӑк ҫук-ши Шупашкар районӗнчи Евгений Майоров хуҫалӑхӗнче. Ют тӑрӑхри кайӑк-кӗшӗке вӑл 5 ҫул каялла ӗрчетме тытӑннӑ. Хуҫалӑхра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Ытти кил-хуҫалӑхра ҫурт умӗнче пахча пулсан Яранкасси ялӗнчи Майоровсен ферма. Унта вара ӗне сысна мар, тӗлӗнтермӗш чӑхсемпе чӗпсем. Ҫакӑ йӑлтах ача чухнехи ӗмӗтрен пуҫланнӑ. Вӑл ӗнтӗ ача чухнехи ӗмӗт пулнӑ. Вот халь ӗнтӗ ача чухне илме май пулман, тупма пулман майсем. Халь кӑна вот пилӗк ҫул каялла тупса илтӗм ӗнтӗ ҫав павлинсене. Пӗчӗк чухне турткӑш амипе аҫи пӗр-пӗринчен уйрӑлса тӑмаҫҫӗ. Ҫур ҫула ҫитсен кайӑк аҫин тӗкӗсем тухма пуҫлаҫҫӗ. 3 ҫултан вӗсем ҫитӗнсе ҫитеҫҫӗ. Мӑшӑрланмалли вӑхӑт ҫитсен турткӑшсем амисене пӗтӗм тӗкӗсене ҫӗклесе хӑйсен мӑнаҫлӑхне кӑтартаҫҫӗ. Кайӑк-кӗшӗк хуҫи каланӑ тӑрӑх турткӑшсем питӗ усӑллӑ. Вӗсем ҫумӑр ҫӑвассине асӑрхаттараҫҫӗ. Ют ҫынсем е йытсем пахчана кӗрсен кӑшкӑрса асӑрхаттараҫҫӗ. Инди турткӑшне Евгений Краснодар тӑрӑхӗнчен илсе килнӗ. Унсӑр пуҫне хӑш-пӗр кайӑка Францирен почтӑпа ҫырӑнса илнӗ. Ҫакӑн пек пысӑках мар фермӑра илемлӗ кайӑксемсӗр пуҫне пакшасем те пур. Ку килте кӑпӑш хӳреллисем икӗ йӑхран, Ҫӗпӗр тата Тамбов тӑрӑхӗнчен илсе килнӗскерсем. Пакшасене ытларах пӗчӗк ачасем пырса курма юратаҫҫӗ, мӑйӑрпа сӑйлаҫҫӗ. Все люди держат. Пӗтӗм ҫынсем килте кушакпа йыт тытаҫҫӗ, ман атте вара урӑхла чӗрчунсемпе каҫӑхать. Турткӑшсемпе, хир чӑххисемпе тата пакшасемпе. Ман шутпа ку питӗ кӑсӑклӑ. Ҫак кӗркунне Евгений Майоров хӑйӗн хуҫалӑхне татах пысӑклатасшӑн. Нумаях пулмасть Мускав тӑрӑхӗнчен хура чӑх илсе килнӗ. Вӑл Аят-Сӑман ятлӑ. Ахаль чӑхран йӑлтах хура пулнипе уйрӑлса тӑрать. Ҫӑмартинчен пуҫласа шӑмми кайӑкӗ таранах. Унсӑр пуҫне Евгений кайӑк шутне те ӳстересшӗн. Паян республикӑра турткӑш чӗпписене туянса вӗсене ӗрчетес текенсем пур-мӗн. Ун чухне вӗсен ӗмӗчӗ те пурнӑҫланӗ. Республика кӑларӑмӗ валли Алена Алексеева, Олег Якимов. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.